Kami beralih ke informasi selanjutnya, pemirsa. Polisi menetapkan tersangka pembunuh gadis penjual gorengan residivis kasus pencabulan anak. Kabin Humas Polda Sumatera Barat atau Sumber mengatakan bahwa pelaku pembunuhannya Kurnia Sari berusia 18 tahun, seorang gadis penjual gorengan di Padang Pariaman, Sumatera Barat, adalah residivis kasus pencabulan anak. Gadis penjual gorengan, Nia dilaporkan hilang sejak 6 September 2024. Polisi menetapkan tersangka kasus pembunuhan Nia Kurnia, gadis penjual gorengan di Kabupaten Padang Pariaman. Tersangka tersebut berinisial IS 28 tahun. Almarhumah Nia Kurnia Sari, seorang gadis penjual gorengan, ditemukan sudah tidak bernyawa, terkubur tanpa busana. Diduga gadis malang ini menjadi korban pembunuhan dan pemerkosaan.